Mithika Linturi neetite na mbere kumeneria abunge ba Meru ni kiria akuuga batina musimamo. Mithika akiaria ari nteere cia athindene ya kanisa ya Kathoriki ya guntu guku, augite atongeria ba Meru baringi barithingata rais na batikurimiria Meru uria kubatere. Na kiri gavana Mutuma M'Ethingia, Linturi namuuritie kuthikira buria Ameru bakuuga na gwitikaniria na ugambi bwa mwingi, akiuga ground iriuga ni one term. Mutugi Kare na kurikithia. Mubangania wa kiama kia DCP Mithika Linturi na njiawe narua ni baikinyitie kanisene ya Kathoriki Igembe South kiri kiatho ya kurugura nyumba ya musikabu na kinya kunenkanira mbunguro cia nyumba iu ararethirite agitetheria kumiaka antune ya mututigi babawe Peter Linturi. Na akiaria kiathone kiu, Linturi natarite ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia ta mutano ng'ina wawe mukuru. Ni bakare nthi barie ta nja imwe, na akimuuria nethire agithikira kaju ka mukari na ndakuga ndiria akwithira akigwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto. Gavana no nditire njuri uni. Na inya kiri changa cha bii, indachangire mono mono kwithira we aitine kia ngavana. Na butaibwa ndimurumite, na ntiaracia yawe, mracia yomwonga, na yomutethia kenda county ithira ina peace. Ti mma kana kuri wambi bwau? Ii. Indi nontu niwe mwanake kiuni, ankumwira nathikire ground buria ikuua. Nathikire ground buria ikuthithia atia? Na statement iria ndoonire TV-ini oro, na ara South Imenti, itibui mono Meru. Na muntu ukenda umutethia akamwira uma. Kana ni atia? Ndaibirwe akiuracia atiri, ababui kwatwika Njaluo ni kuua two term. Ababui Meru bwi bau bukwia kuua no one term. Kiburi kiu gitikwendekana thaa ii. Itwete pole pole, twaranirie na wananchi, tume buu tweta twi twinthe, na mono mono buria tumba kureta Meru pamo, na kura cietu milioni 1 twaciariria, meaning kiri Ameru, nikenda Ameru tumba kwithira twicite sawa. Kingi Linturi naugite gitumi abunge ba Meru na Mount Kenya baturaga kwina rwimbo rwa kugwata mbaru Rais William Ruto ni kwithira ni bairirwe na mbeca bendia mutano ng'ina wao Rigathi Gachagua ethira akiebera gitine kinya kethira atari na meeyia. Untu ukwona Meru na Mount Kenya ayumbi bara bonthe baturaa kwina na kuua baina rais na UDA, ti into kingi ni ciaro barite. Abarite mbi? Babaici Kimiru. Uti ngwi kabakayirwe na mbeca, uria ciiro icienderia inya Yesu, boya mbeca. Benga Gachagua. Gachagua atari makosa. Kuuma au nandi, ibaiji na kuri batu tutiumba msimamo na waasi na antu bomba ku betray community. Indi ibaya cina abaeta. Kwou indi ibarie ura, lakini bumenye iki uti undu aingi inya baba kuguru ya Mithika kwa utiri. Ni babera wa Mithika, bagwatanira na bau makosa, atura, na inya wengwa no bwambire tukagwatanira, indi batu twigwatanirite ukomboa nthi na kweana candidate umwe rais. Muthiene Linturi naugite niuntu thirikari iria iri ku no kekuraga uchumi, aciari akiuga bakethira bakiria abisi inyingi nkuruki mwaka twitite, na kinya akiuga SHA itikwita ngugi, naugite we nandi atithira agituraira thirikari iji maru, na mwaka twitite akethira akithiurunka ja Miru, akiona area Miru rutere rwa bakethira bagita riu. Mithika na wale wengine hawatapiga magoti kuabudu binadamu sababu sio Mungu. Uuni ndi nyuma e Linturi, na ona ara akauga twitire, kinya kwina mibua, kinya kwina mpampo, kinya kwethira kwina maiya, no, ni uu. Ti sawasawa? Tubwirite u support Mithika Linturi. Nontu nukwona ngugi iria aritirite antu baba, na iria akuritira Amiru, na iria akuritira antu ba Kenya. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.